Já, hún er knýjandi spurningin sem margt ungt fólk stendur frammi fyrir í dag. Hvernig hægt að hefja lífið án þess að skuldsetja sig upp í rjáfur eða hreinlega njóta aðstoðar foreldrana sem að væntanlega fæstir vilja nú gera svona í fyrstu atrinu? Og þess vegna ætlum við byrja bara þennan þátt á að spyrja bara hvað að ykkar mati er brýnast að gera? Ég og þú, Lára, við erum ekki kjósendur. Og þetta fólk sem að vara að tala við okkur, það er ekki kjósendur. Þetta fólk, þetta mæður og feður, ömmur og afar. Þetta fólk sem hefur þörf fyrir að skapa öryggi, skapa hreiður fyrir fjölskylduna sína. Það aðal atriði fyrir þessu fólki. Það sem við gengum í gegnum hérna í efnahagshruninu var í raun og veru líka siðferðilegt hrun. Og tíminn kominn núna að mínu mati og okkar mati í dögun á efnahagslega og siðferðilega endurreist. Við þekkjum tvö mjög góð fordæmi efnahagslega endurreist úr sögunni og það hinn nýji díl, New Deal í Bandaríkjunum og það þýska efnahagsundri. Í báðum tilfellum voru ráðstöfunartekjur fólksins auknar og það kom atvinnulífinu af stað. Það var efnahagsleg endurreist. Þetta þurfum við að fara í núna. Þorvaldur Gylfason. Bíddu, ég er með fimm atriði sem við leggjum áherslu á í stefnu fyrir heimilin. Örsnöggt. Það forgangsröðun lykilatriði. Það að stöðva aðförina að heimilunum með lagasetningu. Það að leiðrétta lánin og það þarf að lenda á bankakerfinu. Það að afnema verðtrygginguna og veita frelsi með því að taka af stimpil og uppgreiðslugjöld úr bankakerfinu og veita öryggi með vaxtaþaki sem þá bæði hvati fyrir fjármálakerfi til að halda verðbólgu niðri. Andrea, við getum ekki farið í svona miklar útskýringar í þessari fyrstu yfirferð. Og síðan þurfum við að koma á nýju húsnæðiskerfi. Takk fyrir þetta.